Vawizan Pathien lunginsietna ei dawng a, a huhoa nikuma ei hmang hlak Ṭhalai Week biekina inkhawmhai lockdown leiin ei hang nei thei ta naw a, amiruokchu Pathien malsawmna ei dawng a, WhatsApp online hai mani in senga ngai thei dingin Pathien remruotna, mihriemhai varna le remhrietna a hung hmang a, a huhoa biekina Pathien chawimawia inpaka subject hai hril thei naw inla khawm, chuong ang online le WhatsApp hai mani in seng le mani umna hmun senga ei ngai thei dingin ṭhalaihai in an hei buotsai a. Chu chu Pathienin a mi ruot pek ni neng hriet leiin ei Pathien hmingin inpakin um raw se. Vawizan kei, a hminga local chairman Upa Lungthang hin hi kum 2020-a Ṭhalai Hapta thupui Ṭhalai le hun chu chu subject chu hmang dingin vawizan hun hin chu chu hun chu vawizan tarik ni 18 May kum 2020 a inthoka 2020 May tarik ni 23 hi a tawpna ning a ta, 24 Chawlni hi laksa a ni bawk ding a ni ti kha ei hang hriet, ei hang nuom a. Chu chu hmang ding chun vawizan hun hin ei subject thupui hmangin 24, 18 vawizan a inthoka 24 chen Pathien malsawmna dawnga, Pathien Thlarau pawlna dawnga hi subject hi ei lo ngaithlak a, ngaithlatuhai po po khawmin Thlaraua malsawmna ei dawng theina dingin vawizan hun hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Lalpa hmingin inpakin um raw se. Ṭhalai hun le ṭhalai le hun hai inhlanna, Pathien kuoma ei hun hai inhlanna, Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, vawizan kum 2020 le kum 2019 subject ṭha takin kan hmang a, kan lo inkhawm a, nangma hminga inpawlkhawmna neiin biekin haia ṭhalai, nunghak tlangvalhai, nu le pahai hlim takin kan hmang a, amiruokchu kum 2020 hung thar a, hi kan ring ang ni ta lovin, biekin tienghai inpawlkhawmnahai nei thei ta lovin, khawvel hri le hraihai in a mi hang chim buoi lei hin, lockdown hai umin, Lalpa, vawizan hun khawm hin chuonghai chu a huhoa inkhawmna biekina kan hang nei thei ta naw khawmin, nangma remruotna le nangma mi ngaituona leiin, WhatsApp hai amanih, online hai, mani umna hmun le mani in hai le umna hmun senga ngaithla thei dinga, hi subject hai Lalpa ngaithla thei dinga ṭhalaihai hung buotsai hi nangma mi lo hrietpuina dingin i kut thienghlima a tharin ka hung inhlan che. Vawizan hun hi a inthoka kan tawp chen kum Lalpa tarik ni 24 chen hai hi mi ṭhuoi a, malsawmna ṭhalaihai chau khawm ni lovin, ṭhalaihai khela nu le pahai la hung sei ding te, naupang dinghai ta ding khawmin kan renga ta dinga hi hun hi keini khawmin mihriem ta dinga hun bi mi siem pek hi Lalpa biekin ṭhalaihai ta dinga malsawmna hi hun hlu em emin, hi hun hi kan hmang theina ding le ṭangkaipui le malsawmna tam tak dawnga Lalpa hi subject hi ngaithlak le insingtharna le inlaktharna a ni theina dingin vawizan huna hin i siehlaw hrat naw tak hin hi thupui hmangin Lalpa hi subject kan hrilna hma tienga hriltu dinghai le vawizan huna kan ṭana thoka a tawp chena Thlarau Thienghlima mi pawla i ṭhuoina ditum taka i ban tharhata mi keihruoia mi ṭhuoi pei dingin lawmthu hril zing pumin Sandamtu Lalpa Isu hmingin ka hung che. Ei hun ei hmang dun raw se. Le vawizan hi Ṭhalai Week, kum 2020 a zan khatna, ṭhalai ṭhuoituhaiin subject inhawngna nei dingin an mi hung ruot hi a hmasan lawmthu khawm hril ni sien la. Chu el bakah, hieng ang online program, tukum ei hriet seng tangin, biekin hai kum dang angin fe khawmin, subject hai ngaithla tlang thei naw inla khawm, hieng tulai technology an sang ta leiin hieng ang hmanga mani um hmun hai ngaithlakna thei program ei hang buotsai hi lawm a um a, Pathien ṭhuoina a tharin ei hang dawng a nih ti ei hang hriet leiin, ei Lalpa kuoma ei lawmthu ei hang hril ni raw se. Le vawizan a zan khatna, tukum ei ṭhalai subject, hun le ṭhalai ti a ni a. Vawizan a zan khatna dingin a thupui chu hun hlutna le a poimawna ti a ni a, chang innghatna ding khang tiem hran chuong naw ka ta, hun hlutna le poimawna, a zan khatna vawizan tarik ni 18, May thla hi a voi khat zan ei hang ṭanna ding a nih. Mi tin ta dinga thil hlu tak ni bawk si, ngai poimaw hlaw lo em em chu hun hi a nih. Khawvela hin thil hlu tam tak a um a. Chuong thilhai chu hausakna dam, chun tangka sum dam, in le lo, chun lirthei ei ti motor hai le, annawleh sin insang tak tak ti ngei ti ei sin, sawrkar sin hai khawm ni sien la. Chu el bakah inlalna le ropuina dam, chun hriselna dam le a dang dang hai hi khawvela thil hlu mihriem nuna ding chun a hlu ei ti hai chu a ni a. Hienghai po po hi hun hlutna hre a hmang thiemtuhai ta a ni hlak a nih. Tuta ei hang hril hai po po, hriselna hai ni sien la, hausakna sum le pai khang hai po po kha hun hlutna hre a hmang thiemtuhaiin an nei hlak a. Chu chu hun chu khawvela hin hun hi ei hang tiem dan, ei sut dan, ti ngei te ei inkhi dan hi, hun ei hang ti hin, sana a chu second le minute le darkar in ei hang ti a. Chun ni le kum haiin ei tiem hlak bawk a. Chuong chun hun hi ei inkhi a. Chun mi tin ta dinga thil hlu tak chu khang ang hun ei hmang hai po po, second khat amanih, minute khat ei ti amanih, darkar khat amanih, annawleh ni khat khawm inpam ngawi ngawi a ei hmang hun um a, khang hai po po kha mi tin ta dingin thil hlu tak chu a nih. Darkar khat hi pakhat ta ding chun a hlu naw ei ti thei naw a. Annawleh second khat khawm hi ka ta ding chun, nang le kei ta dingin second khat hi a poimawna um naw ei ti thei naw a nih. Ei hun hmang, ni tina ei hun hmang hi a hlutna second khat khawm ni sien la, minute khat khawm ni sien la, a hlu bek bek a. Chuleiin hun hi mi tin ta dingin a hlut dan hi an ang vawng a nih. Ka ta dingin hun hi a hlu bik a ni naw a, annawleh mi dang ta ding khan a hlu naw bik a ni chuong nawh. Ei renga ei ta dingin hun hi a hlu bek bek a. Chuleiin hun hlutna pakuo hang suklang ei ta. Ei subject buoina mi hril dan angin, hun hlutna a pakhatna a dingin hun liem ta hnunghai a kir nawk ta ngai nawh ti a ni a. Chuleiin ei hun hmang liem ta hnunghai po po kha ko kir thei an ta nawh, ei hmang liem kha chu ei hun khan a liempui an ta a. Chuleiin ei hmang hnunghai inhawi ei ti em em na amanih, annawleh rinum ei ti em em na hai, ei hriet dawk vawng vawng chang a um. Khang hun laia ei hun hmanghai kha tia ei ngai bek bek khawm a um a. A ṭhen chu ei insir ngawi ngawi dam a um a, khang ang an hawi khawm ni sien la, a rinum khawm ni sien la, a liem ta hnung kha chu ko kir thei an ta naw ni chu, chu a hlutna ni chu. Khang hun kha ei hma tieng dinga khawm tuok nawk ding a um ta naw a, kha kha taka ei tawng ni char kha um a nih, a dang a um naw reng reng. Chu chu hun a hlutna a liem ta hnunghai kha ko kir thei an ta naw a, a kir nawk ta ngai nawh. Chun a pahnina hun chu Mihriem hun hang ti bik ei ti, ei dam lai hun hi, ei pieng ni le ei thi hun inkar hi chau hi a nih a ti a nih. Mihriem hun hi ei hun hmang sung hi a tina ning a ta. Mihriem ei hun hmang sung hi ei pieng ni a inthawka ei thi ni chen kha inkar sung po kha chau kha ei hun a nih chu chu. A sawt naw bek bek, Sam ziektuin Sam number 89-na chang 27 chun, Aw ka hun, aw ka hun hi a tawi ding zie hre zing la a ti a nih. Chu chu, Lal David-in a hun tawi ding zie kha a hmu chieng a. Chuleiin eini khawm ei hringnun, ei dam sung ding hi a sawt diem, a tawi diem ei hriet nawh. Ei Bible bawk ei hang hmu a, mihriem dam kum chu kum 70 a na, a na leiin kum 80 khawm a ni thei a ti a. Amiruokchu tulai, chu chen dam hring lo khawm tam tak ei um. Kha lei khan ei dam sung hun hi a sawt naw bek bek. Kha lei khan ei dam sung hun tawite chau a nih. A sawt naw a, kha lei khan ei dam sung hun hi a tawi a nih ti chu. Kha lei khan ei pieng a inthawka ei thi chen kha kha chau kha a ni leiin hlu taka ei hmang kha a poimaw bek bek. Chuleiin ei hun sung a tawi lei khan a hlu a nih. A pathumna dingin hun hi tangka sum ang a nih, hang ti nawk a. Chuleiin, tangka sum le a hang tekhi a, pawisa sum hi ei hmang dan izirin a hluin a hlu naw thei a. Tuhin pawisa sum hi iemani insung mamaw ei ni, ei mihriem mamaw maw ei ngawi ei inchawk chun a hang hlu bek bek a, annawleh iemani gambling inhmel mi ti ngai ti, a dang dang thil inhmel mihai, inkhel mi an ei ti diem, thil ṭul lo khang a inhnik mihai annawleh inrui thei thil hmanghai chun, pawisa hi a chenin an chen a, a hlutna khawm an uksak phak tak tak naw. Amiruokchu pawisa a hlutna ngaituo a, a hlaw dawk intak dan le khang ang indet ngawi ngawi a, ei mamaw char a inchawk chun chu a hlu bek bek a nih, hang hmang riral mei mei khawm ei phal naw a. Ṭul lo baksak khawm hmang ei phal naw a, ei mamawhai, ei mamaw huna annawleh ei damnaw ni khuohai dam, damdawi ei mamaw em em khang huna pawisa ei nei naw chun, rinumna harsatna tam tak ei tuok a nih. Khang ang hunhai dam khan pawisa sum hi a hlu. Chu el bakah thil dang tam tak a hlutna um a tih. Chuleiin pawisa sum le hun hi a hang tekhi a. Chuong ang bawkin ei nitin hun hmang hi, vawisuna ka hun hmang hi chu a hlu naw, annawleh, zani ta mi kha chu a hlu naw, annawleh zinga ding hi a hlu naw ti thei tu khawm ei um naw. Ei hun hmang nitin ei hun hmang hi, hlu taka ei hmang hi a poimaw a. Ei hmang suol ta chun siem ṭhat nawk thei khawm an ta nawh. Kha lei khan ei nitin hun hmang hi, pawisa sum ang a hlu, inpam ngawi ngawi a, ei nitin nun hmang hi, hun hi ei hmang ding a nih ti chu, ei hang hriet dingin ei hang ti bek bek a. Chun a palina dingin hun hmang ta sa siem ṭhat nawk thei an ta nawh hang ti a, a ni ngei. Ei hun hmang ta sahai, hin chu a ṭha naw tieng hang kawk a. Ei hun hmang ta sa, Pathien dit naw zawng amanih, annawleh thil ṭul lo baksak ei lo thaw amanih, hlawkna ding um bek bek lo, ka lo thaw kher kher a ei tihai, lo thaw naw lang ei ti vawng vawnghai khawm tam tak um a tih. Khanghai kha siem ṭhat nawk thei an ta naw leiin, kha lei khan ei hun hmang dinghai hi fimkhur taka hmang ding, chu chu hun a poimaw zie. Khang hun hi siem ṭhat nawk thei an ta naw zie ei hriet chieng naw chun ei nitin nun hmang, hmang mei mei ta, ei hmanghai kha uksak lo, don kir se se lo, Pathien tieng, vawisuna ei hun hmanghai dam kha ei hang sui kir hlak diem. Vawisuna ei hun hmanghai po po kha Pathien dit naw zawng ka lo thaw am, iengtin am ka hun ka hmang, hang sui let inla. Ei hmang ṭha nawna, ei hmang suolna thil ṭha naw annawleh mi le dam ei lo insel inhal annawleh, thil tam tak, mihriem le mihriem kara chau naw khawm Pathien poi ei lo tawkhai khawm tam tak um a tih. Khanghai ei hmang liem ta sahai kha siem ṭhat nawk thei an ta naw a. Kha lei khan, hlu taka, inpam ngawi ngawi a, fimkhur taka ei hmang a ṭul a. Chun a pangana dingin hun hi thil dang anga sie khawl annawleh sie ṭhat thei an nawh ti a nih. Tuhin ei rohai chu thil dang dang sie ṭhat theiin sie khawl thei a nih, ei hang ti a. Tuhin fak ding, fak le dawnhai khawm ei sie ṭha thei, tulai khawm lockdown a ni a. A ṭhen chu bufai dam, hmeruo dam ei inlak khawl a. Hun ruok hi chu sie khawl thei a ni naw a, ni tin ei hun hmang hi a thar a tharin, zinga ei hun tawng ding khawm ei hang hriet nawk ta nawh. Tukuma mi hi ang natna hi hripui inleng ding khawm hi tu khawm a hre lawk ei um nawh. A hung tlung thut el a ni chu. Khang khan, vawisuna ka hun hmang hi an hoi em a, zinga dingin la hlang ka ti khawm ei ti thei naw. Kha lei khan hun hi sie khawl a ni naw le sie ṭhat thei khawm a ni naw a. Ei ni tin hun hmang hi ei hmang ang pei khan, ei hmang ni la la khan a liem pei a, a bo pei a, a tharin ei hmang nawk pei ding a nih. Kha lei khan ei ni tin ei hun tawng hi ngailu a, sie khawl thei khawm a ni naw, sie ṭhat thei khawm a ni naw, fimkhur taka, ṭha taka, iem ei ti ding, ṭangkai taka ei hmang pei kha a poimaw bek bek a. Chun a parukna dingin mihriem hlawtlingna hi, mihriem hlawtlingna inkhina chu hun hmang dan hi a ni hlak a ti a. Mihriem hi hlawtlingna an changhai hin an hun hmang dan hi a ni tlangpui a. Taka ei subject buna hang hril, Daily Bread Mizo a hang lak hin, khawvela hin mi pahni an um a hang ti a, mi pahni ti chu mihriem chi hni ei um a. Chuonghai chu mi hlawtling le mi hlawsam an nih a ti a. Chu chu mi hlawtling le mi hlawsam chu danglamna an nei, chu pakhat chu a hlawtling a, pakhat chu mi hlawsam khawvela hin. Chu chu an danglamna chu an hun hmang dan a nih a ti a nih. Chu chu mi hlawsamhai chu a tlangpuiin mi taimahai chu an hlawsam ngai bek bek naw, taima taka sin inringtuhai chu an hlawtling hlak a. Mi thabohai, hun tham khawral mei mei, hun hai khawm inbet lo a, hun tham ral mei mei, min sin an thaw lai khawma leng khanghai kha chu mi hlawtling an ni ngai naw a, mi hlawsam an ni hlak a. Ei Hmar lekhabu ka tiemna, ka zuk hril ching chi ta naw a. An ziekna chun mi hlawtlinghai chanchin an ziekna, banga an tar an ti a, an banga hlawtling u, sungkuo reng, an banga an tar lekha ziek an tar chun hlawtlingna kan dawnghai hi awlsam taka kan lak a ni naw a. Ruol le paihai imu inhnik taka an inkara inring tak le taima taka kan sin thaw ra a nih an ti, an tar a nih. Chuong chun mi taimahai chun hlawtlingna an lo chang a nih. Kha lei khan an hun kha inbet ngawi ngawiin tuta ei zuk hril ang chun ruol le paihaiin lekha inchuktu khawm ni inla, ruol le paihai imu inhnik taka an inlai khawma imu anni khawma a suk naw bik khawm ni naw nih. Amiruokchu an hun hmang kha an inpam a, an insawt ding khawma kha an inpam a nih. Kha lei khan lekha inchuktu khawm ni inla, sin thawtu khawm mi an hun awl an nei chang khawma awl nuom lo a, sin thaw a, an awl lekha inchuktuhai khawm lekha tiem hun awl an nei sun sunhai khang ang mihai kha mi hlawtling an hang ni hlak a. Chuleiin khawvela mihriemhai danglamna mi pahni ang ti, hlawtlingna le hlawsamna kha kha a kar khawm a hla bek bek a nih. Mi hlawtling le mi hlawsam kar hi a hang hla bek bek a, hril khi in a pang naw nih. Hang hril khi ding ni na, hril khipui ding a um naw a. Khawvela hin mihriem intlau dan hi an tlau tak a, tekhi dan ding khawm a um nawh. Pasie le hausa inkar khawm hril khi ruol a ni nawh. Khawvela hausahai chu a billion telin pawisa an hang nei ei hang hriet seng a, khawvela hausa takhai le chu a pasie tak le an nei hang tekhi inla tekhi ruol a hril khi dan ding a um nawh. Kha lei khan mihriem ei hang intlau zie chu chu hun hmang thiem le thiem naw kar kha a hung ni thei a ni chu. Chun chengna inang naw a ni lai zingin, Muolhoi tlanga cheng seng seng khawm ei hun hmang thiem dan izirin mihriem ngirhmun an tlau thei a nih. Chu chu hun hmang thiem a hang poimaw zie ang nia. Chun a pasari a dawt a hang fe nawk ei ta, pasarina dingin hun hi tu khawma a nghak, hunin tu khawma a nghak ngai naw ti ni. A ni ngei, hun hin tu khawma mi nghak ngai naw a, sin ti ngai ti, sin thaw ding ei nei zing laiin, chu huna thaw ding, chu huna thaw ding ei hang ti, ei hang hla khawl, ei hang hla khawl chun, sana hi an vir zing a, nisa khawm an ding chuong naw a, hun khan a mi liempui pei a nih. Kha lei khan hun hi ei hla khawl a, hieng hin chu huna thaw ding, chu huna thaw ding ei ti khan chu a mi liemsan hlak. Kha lei khan hun khan tu khawma mi nghak ngai naw, mihriem a mi nghak naw a, a fe pangngaina fe zing hlak a ni leiin, hun hi inpam ngawi ngawi ding a nih. Chuleiin hun hi a hang hlu bek bek a. A A dawta hang fe nawk inla, a dawta dingin hun chu tangka suma inchawk ve thei a ni nawh, hang ti nawk a. A ni ngei el. Hun hi ieng anga pawisa hawhai khawma, ei dam sung hun khawm hang ti inla, a hausa em a, kei chu kum 200 damna ding inchawk ka tih, ti sienla a thei chuong nawh. Ei ni tin hun hmang dan hi tu khawma an chawk belsak thei ei um nawh. Ei dam sung kum ding khawma an chawksak thei khawm ei hang um nawh a. Kha lei khan hun hi pawisa inchawk thei a ni naw leiin, a pasie tak pa hun hmang le a hausa tak pa hun hmang kha ang khat vawng hunin ni tina ei hun hmang kha an ang seng, hun kha ei sana hmang khawm an ang seng. Kha lei khan ei hun hmang hi a hlut dan an ang seng leiin hun hi a chin tak, an thawka ling tak ta dingin ang hlu tak vawng a. Kha lei khan ka ta dingin hun hi a hlu bik, a hlu naw bik ei hang ti thei bik naw a, tu tu ta ding khawma hun hi a hlu seng a nih. A tawpna taka dingin, ka hun hmang ral mek danin ka dam sung nia kan sir ngawi ngawi ding an tlun thei am, a ti a nih. Chu chu hun a poimaw zie. Tuta ei hun hmang ral mek dan hin, ei dam sung nia ei insir ngawi ngawi ding an tlun thei, a ti a nih. Chu chu ei ngaituo hlak ding. Vawisun nia ka thilthaw hin, ka dam sung nia nghawng, ei ti ti mei thi hun chena ei theinghil ta lo ding khawp ei thaw thei a nih. Chuleiin ei ni tin hun hmang hi fimkhur taka ei hang hmang a ṭul bek bek a, vawisuna ka thilthaw hi, iengtik nia amani chu ei insir ni a la tlung thei a nih, ti kha hang hre inla. Chuleiin ni tina ei hun hmang kha fimkhur taka ei hang hmang dingin a poimaw. Chuleiin hun hlutna a hre le hre lo kar hi a hla bek bek a, hun chu mi tinin ei poimaw dan an ang seng ei hang ti a. Entirnain hun chu fak hun a um a, sinthaw hun a um a, zal hun a um a, a dang dang a tam, ei ni tin hun ei hmang, hun ei hmang dan. Chu chu hunhai chu a hlut dan khawm an ang seng, an chen seng. Ei bu fak lai hun kha a hlu naw bik a ni nawh, annawleh ei sinthaw lai hun kha a hlu naw bik a ni nawh, ei zal hun lai hun kha, a hlut dan kha nang khawm ei bu fak hun lai khawm ni sienla, ei sinthaw hun lai khawm ni sienla, ei zal hun lai khawm, thil dang dang ei thaw hun, ei thil thaw taphawt kha a hlut dan an ang vawng, kha lei khan a hlu naw bik a um naw a nih. Chuleiin mihriemhai hin hun bi poimaw tak tak le annawleh harsat hun ei tawng ding hi tam tak ei hmaa hin a um a nih. Chuonghai chu hun bi poimaw tak tak ei hang tihai ei hmaa ei hang tawng ding chu ei hung pieng thlaka inthawkin, ei naupang lai hun a um a, chun vanglai hun a hung um a, chu khela nupui papui hun a hung um nawk a, chu zoa tar hun a hung um nawk a, chuhai baka chun ei hmaa ei ni tin hun hmanga hin sum ei poimaw hun a hung um nawk a. Ei damnaw huna sum ei hang poimaw, annawleh sin ei hang thaw khawma, iemani thil ei poimaw hun, poimaw tak tak hun bi ei hmang hun sung hin a hung um a. Chu naw khawm ei pieng hun kha a hung um nawk a, chun ei dam lai nia ei hun tawng mek kha ei hung pieng huna a um a, chu el baka nuhmei pasal innei hun a hung um nawk a, chun thi hun a um bawk a. Khanghai po po kha ei hun poimaw vawng a nih. A poimaw bik a um nawh, ei pieng hun kha a hung poimaw bik a ni naw a. Chun khawvela hin nupa insiem ding ei ni a, ei innei ni kha a ṭhen chun ei lak ursun bek bek, a neihai chun innei hun khawm hi ei uluk ti ngei ti, ei nei po po, ei nei po po hang senghai khawm ei ngam. Chun ei pieng hunhai khawm a ṭhen chun chu ei birthday hai ei hriet ngawi ngawi, a hlu ei hung ti khawvela ei hung pieng suok hi. Chun ei thi hun khawm hin mihriemhai ta dingin ei thi hun hi a hlu naw kha a ni chuong nawh. Kristien, Pathien ringtu, Isu Krista hnungzuituhai lem chun ei thi hun hi a poimaw ve a nih. Khawvel mi tam tak chun ti ngei ti, Pathien nau ringtuhai chun ei thi ni hun hi a ṭhen chun ei ṭap a, aw, khawvel ringum ei maksan ni, a ṭhen chun ei ngai mak hlak a. Thi hun ei nei lawmpui lem ding an nih an hang ti a, khawvel ringum an maksan a, Pathien kuoma an lo chawl hadamna ni a tlung an ta an ti a. Amiruokchu eini chun ei thi hun ei inthlak hla leiin, la um sien la, an hmel ei hmu ta naw ding kha ei hang thlakhlak lei a nih a. Kha ang khan ei hun hmang ni hai hi a poimaw naw um ṭhak naw ni chu, ei thi hun hai le khanghai po po ei hang ti, ei vanglai hun, ei nupui hun, khanghai po po kha a hang poimaw vawng a nih. Chun khanghai kha a hlim um zawng ei ti ding am, an hawi zawnga ei dam lai nia ei hang tawng hun an um a nih a. Chun ei hun tawng hin ei dit naw zawng, dit um lo tak tak ei tawng ding hang um a. Ei tuok ngei ngei ding, insung harsatna damnawhai dam hi ei hang dit naw ni ei hun tawng ding a chu. Vangduoina ei ti mani accident, hospital-a hang lut a, annawleh harsatna iemani tam tak tuok ding um a tih. Khanghai kha ei khawvel, ei dam lai nia ei tawng ding chun tu tawng ding khawma ei hang dit ding naw. Chuonghai chu harsatna hang tuok hai sien la, damnaw ngat ngat hai sien la, damdawi hunpui, doctor pan ngai ngat hai sien la, tu khawm ei ding ditpui naw. Chuonghai chun tuok ro hai sien ei ti bik thei ding hi an um naw nih. Kha lei khan ei dam lai ni khang ang dit um lo tak tak, vawisun ni ei hun tawng khawm hi dit um lo bek bek a nih. Sin hai khawm ei hang thaw thei ta naw. Tuta coronavirus ti ngai ti, COVID-19 hri inleng hi biekin hai khawm fe thei ta lo, ei hun tawng ding, vawisuna ei hun tawng mek khawm hi ei dit, ei dam lai ni hai, eini khawm ka pi ngan thawk hin hieng ang inkhawm hai khawm fe thei ta lo, biekin hai khawm pan thei ta lo, sin hai khawm zawng thei ta lo a, bazar hai khawm ei nuom nuom fe thei ta lo, hieng ang hi ei tuok phutna ni chu. Hi leiin ei dam lai nia tawng tuok ding chun chu nuom a um naw bek bek a nih. Hi nawk, tu kuma ei tuok ang hi kum hni dana ei tuok ding khawm ni sien la, nuom a um naw, hi ang thil hun hi tuok nawk ta ngai naw inla, ei dam lai ni hin nuom a um a ni chu. A rinum bek bek a, kohran hai khawm inhmu khawm thei ta lo. Ei ni tin nun dan hai khawm ei danglam vawng a ni chu. Chu chu ei hun hmang chau ni lo, a natna ei hang ṭi bawk. Thi ei ṭi ni chu. Kha lei khan ei ni tin hun hmang ei dit naw zawng, ei dit, ei tuok ding, ti ngai ti ei sin thawna hai, sin khawm thaw thei ta lo, ti ngai ti vawisun ni hai khawm. Hieng ang hi ei dit, ei tuok dinga dit um lo tak tak tam tak ei hmasuona hang um a. Chuleiin hienghai po po hi ei lan tuokpui ngei ngei ding a nih ti hre chiengtuhai chun, vawisun ni a ei hun tawng mek, ei hun hmang mek ti ngai ti, ei hun hmang mek hai hi thiem tak le fimkhur taka inbuotsaiin hun an hmang hlak a nih ti ni. Chuleiin vawisun ni a ei hun hmang hi hlu ngawi ngawi a, a hluzie hai hi hria a. Vawisuna mi khawm a la hlu ni, natna ṭi um an leng lai zingin, iemani chena chu Pathien biek hai khawm ei la biek thei, ei umna hmuna. Chun ei chak khai hai, fak le dawn hai khawm ei mamaw chu ei la lak thei. Amiruokchu hieng ang hun hai hi ei tuok ding reng, harsat rinum khawm hi ei tuok ding reng a nih ti hre chiengtuhai chun, ei ni tin nun hmang hi thiem tak le fimkhur taka inbuotsaiin hun an hmang a. Chuong ang ding chun, ṭhalaihai, eini khawm ei ni tin hun hmang hi fimkhur tak le thiem taka ka hun hmang dan hi iengtin am tia program, hma thlir ti ngai ti neia, a insiem a ṭul ta tak zet a. Chuleiin mihriem hringnuna hin ei hun hmang dan ti ngai ti, ei hun inher kuol dan hi chi thumin a tlangpuiin hang ṭhe theina hang um a, chu chu chi thum ei hang ti chu, ei hun liem ta hnunghai chi khat ni sien la, chun vawisun ni ei hun hmang mek a present ti ngai ti, ei hun liem ta hnunghai a past hang ti inla, chun vawisun ni ei hun hmang mek, ei hmang lai zing hi a present hang ni a, chun a pathumna dingin ei hma tieng hun tlung ding, ei hun hun tlung ding ei la hril. Iem ei tawng ding chu chu future. Chu chu mihriem hun bi pathumin ei hun hmang dan hi ṭhe theina hang um a. Chuleiin mi tam tak chun ei hun liem tahai hi inpam ngawi ngawiin, annawleh insir ngawi ngawia hmang tam tak ei um a nih. Inang naw ngai ta ei hun hmang dan hi. Ei hun liem ta hnunghai kha, a ṭhen chu inpam ngawi ngawiin kha lai hun te kha ei ti vawng vawng khawm tam tak a um. A ṭhen chun chu kha lai huna mi kha chu ngai um ta naw ni, ei ngai ta naw, hriet khawm ei hriet pei ta naw khawm a um a ni chu. Kha ang khan ei hun liem ta hnunghai ṭhe thei hnung a, chun vawisun ni ei hun hmang mek hi le, iengtin am hun ei hmang, ei hun hmang lai mek hun hi. Chu chu insut nawn a hang ṭul a. Ei hun liem ta hnunghai kha chu siem ṭhat thei an ta naw. Inpam um ding khawm um a ta, insir un ding khawm a um. Chun vawisun nia ei hung hmang mek khawm hi ieng tel am ei hmang? Chu chu insiem ṭhat a hun. Chun ei hma tieng ieng tel am hun la hmang ei ta, tukum tuta natna hri inleng khawm hi ieng chen am a la fe ding ei hriet thei naw. Tuhin lockdown khawm ei hang suksei pei a, May thla sung an hung ti nawk a. May thla sunga khawm hin hung bo nawk sien la, la kei sei nawk ding ieng tel am. Ei hma tieng ding hi iengkhawm ei hriet thei ta naw a. Chuleiin nitin ei hun hmang hi fimkhur taka Pathien thu ngaituo a, Pathien remti dan dan a hun ei hmang dan hi, ama rem dan dan a, zinga chuong chun thawng ka ta, chuong chu thawng ka ta ti thei khawm an ta naw. Ei nitin hun hmang dan hi ei thu le khawma ei um thei ta naw nih. Chuleiin ei nitin hun hmang hi fimkhur taka chun ei hma tieng ding, iengkhawm a hung tlung ding ei hriet ta naw lei khan fimkhur taka ei hmang a ṭul a nih. Chun a ṭhen chun hun hung tlung ding ti ngai ti, future-a hin hun hung tlung dinga um mek tak a an inngai a. Vawisun nia an hun hmang, an inngai leiin an hun hmang kha thlada deuin ti ngai ti, inhawi chenna damin an hun hmang a. Vawisun nia ei hun hmang khawm hi inang naw ngai ni, mai ni. A ṭhen chu Pathien ngai ngawi ngawiin ei ko, nasa takin ei ko. A ṭhen chu uksak bek bek lo. Tam tak lo um ei ti. Pathien khawm ngaina chang hi lo. Ei hun hmang dan hi. Pathien hin ieng tel am mi hang en ding ka ti. A ṭhen chu sung inkhawmna zan tina hun hmang dam ei um. Pathien ko el ei hun hmang dan. Biekin hai khawm ei fe thei ta naw a, ei khuo a suol. Biekin ngai ngawi ngawi a, ina ṭap zoi zoi a hun hmang khawm ei um tho a nih. A ṭhen chu biekin a inkhawm thei naw a, ina khawm inkhawm bek bek chu ni lo. Lockdown leia fak le dawn zawnga buoi el, ieng tel am zinga fak ding, annawleh ieng tel am tia khawsak dan ding ngaituo pawl khawm ei um el thei. Chu chu ei hun hmang dan a ni chu. Kha lei khan vawisun nia ei hun hmang, ei hma tieng thil hung tlung ding khawm ei hriet ta naw lei. Ei fimkhur. Ei hun hmang hi fimkhur a ṭul tak zet a. Chuleiin tuta ei hun hmang mek hi a poimaw hle a nih. Zinga iem a hung tlung ding vawisun nia ei hun hmang mek hi a poimaw hle a. Thil tam tak ei hun liem ta hnung hai kha siem ṭha thei an ta naw ei ti a. Thil tam tak ei la siem ṭha thei a nih vawisun nia ei hun hmang mek le, ei hma hung tlung ding hi, ei dam sung hun a sawt naw ei hang ti khawma, hun tawite ei nei sung hin thil tam tak ei la siem ṭha thei a, ei sukdanglam thei a. Chuleiin ei dam sung hin, hun tawite ei nei sung hin, ei hun ei hmang ṭha chun, hmu thei tam tak khawm la nei ei tih, nei thei khawm tam tak la nei ei tih, khawvela hausakna khawm ei la nei thei. Chu el bakah, Pathien nau la ni naw hai khawma, ti ngai ti, ṭhalai tam tak, vawisun nia ei hun tawng a hin, Pathien nau nina hun, sandam ei hun hmang hai, hlu taka hmanga, hmang suol inlau a, nitina ei hun hmang hi, ei hmang liem taka a kir nawk thei ta naw nih, ti kha hi a, ei nitin hun hmang hi fimkhur tak le, iem ei ti ding, rirungna ṭha tak nei a, zinga hun hung tlung ding hai khawm hi ei hang hmu lawk thei a um naw leiin, ei nitin hun hmang hi mania ṭha taka insiem dingin, Pathien hmingin ei rengin ei hang infiel thar ni raw se. Pathienin a thutak ei hang suklang chu mal mi sawm pek raw se. Chun ngaituo zawm ding hi lai hin point pahni a hang um a. Hang tiem lang ka ta, ei rengin ei um hmun senga lo hang ngaituo zawm inla, point pahni hai chu a pakhatna, hma tienga ka hun la hmang ding hai thlir lawkin, ka hun hmang mek hi hlu taka hmangin kan hriet am, a ti a nih. Hma tienga ka hun la hmang ding hai thlir lawkin, ka hun hmang mek hi hlu taka hmangin kan hriet am. Tuta ei hun hmang mek hi hlu takin ei hmang am ti kha lo hang inngaituo ngai ta. Chun a pahnina a dingin, hun ei poimawna san hi hang ngaituona nei tiu, ti a nih. Hun hi ieng ang chiin am ei poimaw a? Vawisun nia ei hun hmang hi, hun hi ieng ang chia poimaw am ei na ti kha ei ngaituo thar dingin ei hang suklang ni raw se. Ka lawm ie.